sini roha do dami nasian debata amata do sian anak-na Tuhan Yesus Kristus maddongani hangu. Amin. Huriana hina holongan hatani debata nagabe ojahan di hita sadarion Senin 2 Mei 2022. Dienet maisien sada Korinsa ayat 20 sada. Ai mangihuton habisuhon ni debata dang ditada portibiod debata marhite dalan habisuhon. Gabe di halomohod debata mapaluahon akana porsiai marhite-hite jamita haotoon. Disima sahatna. Haluaon ni debata haotoon di jolma. Dongan saha porsiaon sadahailaon bolod do hama mate di hau pinar silang di hati hamasani Kristus. Holan halak parjahat na sumalid dona dipersilakon hati hai. Alai laus ido dipilih debata gabe dalan patuluson sakap na lahu baluahon manusia. Sianon taida ma marhuaso do debata lahu baluahon jolmai tungpe marhite dalan haotoon di rohani jolma. Tuhan memilih jalan yang mungkin dalam hati dan pikiran manusia sebagai jalan kebodohan. Di haotoon ni jolmai disima debata papatar kon habisuhonna. Dang tuk habisuhon ni portibi lahu manjakon habisuhon ni debataon. Amanami inanami dihakap padohani do ia dihageleon ni jolmai laus disido dipapatar hagogo ni debata. Dalam kelemahan kita justru bisa saja saat itu Allah dapat menunjukkan kekuatannya. Huriana hina holongan Jojo Suhardo di rohani jolma akan amasa na dia dopanna. Dadi do ngamar musuh tu hita alai di orai do hita mamalos. Geriada ikon tatanyakon do tapasu-pasu do musuh. Tumpe dapat tita ketidakadilan barang gawe berhak kita lau pamalos tu ibana. Alai ikon terjaga do asa unang merdosa hita. Molo di do rohani jolma masa do ikon lex talionis hukum pembalasan. Bamolo dimuruki hita dang masalah hita babogoi do tak muruki nasida. Kalau ada orang yang memukul kita berhak memukul kembali. Kalau ada orang memfitnah kita juga berhak memfitnah dan menghukumnya kembali. Tetapi sekali lagi justru ini dipatahkan oleh kebenaran hikmat Allah. Apa yang tadi diyakini oleh dunia tidak serta-merta seturut oleh hikmat Allah. Apa yang tadi diyakini dan dilakukan serta dilegalkan oleh dunia itu belum tentu seturut dengan kebenaran Allah. Akadongan saha porsiau dinahot akana porsiai makanguluhon habisuhon ni debata margogo na nasida dipargogoi do nasida tungpe dileai jala ditulak portibi ibana asa molo dileai portibi hita ala ni debata pos rohatta tibul jala dipasangap do hita di ibana haluau ni debata patibul kon hadirion ni jolmai. Dengan keselamatan Tuhan, ia mengangkat status diri kita. Dengan keselamatan Tuhan, dia memberikan kemuliaan kepada kita. Dalam hal ini Bapak Ibu Saudara yang terkasih, kita tidak dapat berkecil hati kalaupun seandainya dunia ini seolah tidak berpihak kepada kita walaupun kita telah melakukan kebenaran. Karena jangan-jangan itu adalah bagian proses di mana Tuhan sedang mengangkat kita. Dalam kesakitan dan kelemahan kita, jangan-jangan
Tuhan sedang memakai kita untuk menunjukkan kekuatan dan kuasa-Nya. Dalam kegagalan kita, jangan-jangan Tuhan sudah mempersiapkan kesuksesan besar bagi kita. Alania kadongan saha porsion di bagasan Kristus Yesus. Tahalomo maha bisuhon ni debatai. Jala tahapo si maibana. Tung pesuhar di portibion. Tung pehiraha otoon di portibion. Alai idodalan tuhangoluan. Idodalan tuhaluaon. Sai di pargogoi debata mahita makkangoluhoni. Amin. Horas. Selamat beraktivitas madihita saluhutna. Debata mangaramuti.